Manipur top channel ki maikei digi maruibi I pausing myam na thamjari ahanmara airport ta bomb threat mock exercise pangthokre Imphal airport ta social media amadi atai sourcing digi yamna toina bomb threat amadi hoax call sing lakpaga mari lainana ngasi haibithing ngarang airport sta bomb threat mock exercise ama pangthokre hari exercise asi airport asigi interagency collaboration security preparedness amasum emergency response mapung phana pina bigi panam na pangthokmani exercise aduda airport authority of India Central Industrial Security Force CIS airlines airport police medical teams airport fire service intelligence bureau immigration authority city police amasum atai maru oiba stakeholders singna mapung phana saruk ya khianesu pawmana makhatari atopa pawmana kautruk drone bombing ki documents polam singkot langkhatkre Kautrukta drone bombing torakpaga mari lainana fanglakpa polam sing court puthokpa numita kautrukta gi khara haidolaga leiba phayeng amasum taren pokpi gi tainabada nongmem amasum bomb kapthraktu landarakpaga loinana khara haidolaga leiba maphamdagi security force na singthakta gi yamlaba khulai sing fogatkre Haukiba September amada Kuki militant in Imphal West District ki Kautru amasum kadangbana drone digi bomb thadarakhiba madi afaba makhal gi numai kapsinduna landarakhiba duga mari lainana NIA na lakhotkiba document sing amadi polam sing court langkhakre Manipur da Kuki militant sing Chathaba Lan dagi mawong hongduna Yamna sathiba makhal gi landa oina drone digi bomb thadabaga loinana afaba makhal gi nongmaina kapsinduna mauna ama khatkiba madi piklibi masanupi sonkibani Special Court NIA Manipur ki court documents sing amadi polam sing adu lankhatkibani panmay abadi drone digi bomb thadaraktu miyam mayum thadoktu sena kiba thagok sing adu army amadi Assam Rifles ki mako thongba singna ground report yumpham oiraga thokide hairabasu Manipur police ki makok thongba singna drone digi bomb thadarakibagi sabsaba praman sing lei hain phongdokibani Thaudo odu center na yamna haksina lawbaga loinana NIA da sinaduna thiganaba khangalakpadagi lamsang police na paikhatkiba case ki mathakta NIA na nauna case register tokibani kautrukta drone dagi bomb thadarakhiba duga mari leinaba audio video recording yauna atai masak sing NIA na thasigi manga da court asimakta langkhrabani BSF ki tungan ba section sing arms act explosive substances act amadi UAP Act ki makhara NIA na case lakhotuna thijilakhiba madi madura fawnakhiba case ki masa oiba polam sing court langkhalakhiba duda court na yaba pikhi kautru amasum kadang bana drone ki bomb tharaduna landabaga mari lainana ngasi court case ki oiba masak sing NIA na lakhotkiba numit ki numidang da kautruk gi haidoraklaga leiba phayeng amasum teren pokpi maitai khun gi lonabada leiba singthaktigi bomb amadi numai kapthaduna landarakre hadi Pawgi likhun sing nahai ngar numidang pung tarerom tabada kangpokpi district ki manung serma singthaktagi bomb amadi numai sing kapthaduna landabagi thabak sing adu satharakpani haidi mafam adura leiba khulngakpa sing nahanduna kapkhibaga loinana singakta leiba kuki militani haina singnaba singnasu minit khara kaplamlaga lepkhi haidi Atopa report amana Jammu and Kashmir gi Rajouri da masakhangdaba laina na sikhiba nipan sure experts singi central teams semle Jammu ki hospital amada anga amasu sikhiba ki matung Jammu and Kashmir gi Rajouri district masakhangdaba laina amana maramoidun sikhiba mi gi masing nipan sukhibaga loinana laina asigi matangna thigatpagi thabak chathabada mateng pangnabagi dama authorities na experts singi weba central team ama semkhre Test tabigi thabak yang sindanaba masum laina asi masak khangdoknabagi dama biosafety level 3 BSL3 mobile laboratory amasu Rajouri da thakri hainasu official singna phongdokli official singduna ki Jammu gi government medical college ta numittar uni layengduna laklaba matung ngarang asafap ahamad ko ba sai taragan ti surabanu pamasa masulekana bangamdana sikre mak mamangda sasiga da su refer tawre haina official singduna phongdokli December taragan nithoi da asap ki manau nupa istiyak sabena masal nupi Nazia sahi manga sikhrabani official singduna ki asapak sikhibaga loinana Rajouri district ki Kotrak tahsil gi manungsana leiba badal khunda masakhangda balaina aduna maramoiduna sikhiba mi gi masing nipan sur henisu pawman makhatana phongdorakli laikhidraba punama khunadura leiba imungani gi miyoi sing henisu makoina phongdorakli Makasa tharak poina panam pausieri ge topa maroi ba paukhrana mahiroi hat pigi mayok ta mai kai kya da mahiroi sing iho horakre
Class 10 thagada mahiroi amabu police na hatkibagi mayokta ngasi maikay kyada mahiroi singna ihaw hawrokre. Paus na hai kokomi student friends desam KSA suk ems amati atopa mahiroi lup ama yauna sinduna laikidraba mahiroi laisram prem gi mihat amadi khul ngak pataruk phajin kibagi thawongbo yaning da ba phongdokpuga loinana YK wangjing da mahiroi singgi oiba kholaw kya ama lawinakhi loinana lawminakhi bu kholaw singa dudi khul ngak pa hat pa yaningdi salungpham gi miat yaningdi apaspa 1950 khudakta laphokadabani phajin ki bu khul ngak pa sing khudakta thadu o haibana singba lawminakhi loinana makhata na masidigi hena kan khongjang kya ama sanction bahaina mahiroi singna ama to eni yanakhi Amarom da DMU Imphal College yauna tungan school amadi college singi mahiroi singna ihaw hawrak tuna mahiroi hat piyaninge hajin kibu khulngak wasing thadu o haina demand tawkhreari atopa paw madana Kanglo Phuro ki politics kaidawnung da mai pakloi UCM Kanglo Phuro ki politics kaidawnung da mai pakloi haina United Committee Manipur UCM gi president YK Direna phongdokre wafam asi UCM gi lamlai unit hangdokpigi thorom da magna phongdokhibani UCM gi sirola manhai ngasi ayuk pung tara mathoirum taba matamda Imphal East District ki manung sanba salauda UCM gi president YK Direna tharoma pu oiduna miyam gi mipam ma pangthoki baga loinana UCM lamlai unit hangdokre lamlai unit hangdokpigi thorama du UCM gi secretary organization Debjit Ningthaujam secretary resource mobilization hoidrom Noren Maitei secretary documentation and research analysis ngangkham Prabhavati Sarugyaki Thauramadu Saruk Yaradun YK Direna Hai India gi proxy thiengna ba khoi khudi mangna isagi thaudang launari aige gi angama thak thaudang lauminari ba khoi khuding ma amana amabu ikai khumna duna mateng pangmina ba loinana kokchung shinmina ba yamna mathoktai center gi mawong maril tabda police sina yellow purup sing tokai ta hanma ga loinana khoi masel maset tana ba honari center gi police si mai thiba pina ba khona minasi Kanglo Phuro ki politics kaidonung da mai pakloi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ Lamlai unit ki nauna khallaba thaumi sing adudi chairman da Hawbam Sitaljit vice chairman da Haikruzam Fulindro amadi general secretary da Kanta Yenkhomsani hairensu paus da phongdokli Makasa tharak poina kangla paw gi editorial myam na thamjage apunbagi saktam ngakliba sing phabagi mahut landarakliba sing hana lakshilo Manipur da hujik thokliba irang sigi waroisin purangnaba central government amadi state lengani na waroisin purangnaba hotnari haiba wafam toina phongdokpa lairi adubo lenga na waroisin purangnaba honari eduna miyamna makhal amatagi irang sagatpiganu hairabasu hauju phawbigi oinadi waroisin purakpa ngamdana lairi tha taragi mapan mapung phajilagnaba wathoki irang waroisin purangnaba honari hairabasu landaraklibi illegal migrants in kuki jaunar terrorism ki makedigi leppa leitana mitai miyamgi marakta nongmai bomb kaptuna attack sataduna mitai hatpa madi aki akhang pibigi thabak sing control ngamdana lairi loinana lamhen tu henba sing adugi khungul liduna hakthengna kapna duna phaba natragana hatpagi thabak sing sathabusu uba phangdana lairi masina maram oiraga landarakhiba lamen tu henba singna maning tamna mitai singna landaba singya tamyagi tuan mafam singda attack tawningma matamna attack tawbigi thabak sing leptana sathaduna lakli India lengana lal gi waroisin puraknabani haiduna thajilakhiba masing yamlaba central forcing singamasum singya tamya singgi tuan mafam singda deploy tawduna posing hangdoktuna ngak senbagi thabak satharabasu landarakhiba sing mayoknaba tawduna free tharibagi maram karigeno haiba miyamgi wahang lairi central forcing masing khangna thajilakhiba sina lauriba thawdang asi karama makhalgi thawdangno makhoi thaudang landarakliba terrorist ngak senana thajilakliba aduga maramdamgi apunba saktam ngaknaba khul ngakliba singbuna phaba natragana hatpegi thabak sathananaba thajilakliba haiba wohang lairakliba sina wathok asiki waroisin purapa ngamdanabegi maram oidi amabu oiro India government amadi state laingakna wathok asigi waroisin purangnaba akan mamongda hotnari haiba kuloinana maramdamgi apunba saktam ngakliba singda target tarokliba sina maram oiraga lainga amadi miyam anigi marakta muknaba toina thokalakli
Lamen tuyenbasingna Manipur thukainaba landarakhiba mamang sahigi me ahumdagi hauzik phawbada sahi ani fazilakadoraba sigi manungda laingakna landarakhibasingi mayoknaba ngamdana leirakli karigumba mitai khul ngakpasingna maramdam amadi miyamgi punsi lanthung kanjanaba lanthengnaramdaba thoklabadi Manipurgi phibam kari oiramgadagi haiba tarabadi mitai singna maramdamda khungul mutkibagi phibam oiramba yai Mitai miyam ki mafamda maramdam nungsiba madi singnarakpasing mayoknaba ngambagi thauna lingjeladuna Manipur gi apunba saktam ngaktuna leirakhibani ngasi maksu lamen tuhenbasingna landaraklibasi mitai miyamna ngaklamdrabadi state asigi kunung imphal yauna yauksilambasi adubo central government amasum state na khul ngakpa madi miyamna lal ngakpa madi ihau sagatpa yaroi haidibasi indrabadi loge aba thabaksing lakhotkani haibaga roinana thabak lakholakhiba asida Mitai singna lan ngakpigi khongphamdagi handokhiba matamda lengana wathoki warisin purakpa matamda apunbagi saktam kaikhibi yaba wafam leiraklabadi maduragi tholakpa teksak punamak lengana puba ngamgadra haibigi thajaba miyamna mangjawnana pifam thui loinana leibak thukainaba landarakliba singna makhatana mitai miyamna khut thaba leplagani apunbagi saktamna singnaba tawroi haibigi miyamna thajaba pihalabadi miyamgi khongjang matam kharagi oina handokpada yaroidabagi maram leti Nakalamadana landa hanba duga langak libasing muna langak po hando haibigi thawong sa tabatarabadi landa rakibasing na kudong saba pi nakal na matagiweba thawong ni lawani lalngak pa mitay kunsasing na lalngak pigi kungpam handok pigi kudong saba lawraga lamen tuen basing na ayaw bitakta landa rak patulabadi madugi teksak lengana pugadaw ribra haibisni Furuk ki apun masaktam thugay na ba landa rakibasing miyam gi yaknabani Apun bagi saktam ngak liba kunja miyam di miyam kita makathok laba maribak ning basing ni haiba kangla pau gi editorial miyam na thamjari loselak point na tentak ne headline katang thamjage nupa mana nupi ani nongda luhongge haibada chenjaw paiba imung oibagira miyam na kari sohinadi adubu karigum nupi amana nongmada nupa ni da luhongduna leige hairabadi aikoi gi khunai kari oigani Kunai da kairakadaba satnabi amadi nupi singi ming sathiba kunai bu ming sathianba yaba lambi di leibak miyam puna semdok minahau busangi haina Retired District Justice Aribam Nautisuri na fongdokre hariba wafamasi ngorang Women Association for Socio-Economic Development WAS DET gi kungan mathusuba mapok kumon thoram da akanaba mithungi warol pibada fongdokhibane hari